For di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Televidente, feliz anochi, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps prome di september. Feliz dia di prensa na tur nos coleganan. Ami ta Ivo Yanes. Asina mes, prensa tin e rol di ta obhetivo y veraz na tur momento. Ami ta Jenny Rey Derks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia, awe mainta Minister di Finansa entrega Presidente di Parlamento e USB di e presupuesto 2023. Ademas, e palo di mata iconico dilanti Sint Michael School ta ta anfitrion di e 65 aniversario di e scol. Tambe, Awe ta gran apertura di e djesinko edishon di e Expo Lens di mi wowonan. I den un segmento internashonal, gobièrnu di Colombia ta outorisá ekstradishon di narkotrafikantenan pa Merka. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Awe mainta na Parlamento di Aruba tuma lugar entregamentu simbóliko di e presupuesto di aña 2023. Den Constitucion di Aruba ta indica cu prome di september e presupuesto di e aña siguiente mester ser entrega na Parlamento pa asina e miembronan di Parlamento di Aruba por haci nan pregunta al respecto. Durante e mainta aki tabata tabata presente Minister di Finanzas Xiomara Maduro, Presidente di Parlamento señor Edgar Vrolijk y como tambe Director di Directie Financiën Derek Werleman. Siguientemente Minister di Finanzas como tambe Presidente di Parlamento ta hiba palabra encuanto e entrega di e presupuesto 2023. Sigur ta un dia historico pa motibo cu despues di diescinco aña pais Aruba ta mira cu ta cumpli cu locual cu ta trata e parti di Constitucion pa entrega e presupuesto na ora pa asina e ora eynan duna Parlamento espacio amplio pa asina nan por traha ariba e presupuesto akinan pa despues e por bai su debate publico. P'esei awe mi kier a gradici Presidente di Parlamento cu nos por ta akinan pa e entrega di e presupuesto den e forma digital manera cu nos a bin ta hacié y prome cu mi haci entrega ainan sigur mi tabata kier a gradici tur esnan ku a traha pues esaki ta un trabou di ekipo y p'esei awe tambe mi ta ku director di departamento di finansa y tambe ku hefe di departamento di presupuesto di departamento di finansa kende nan sigur ku nan ekipo a hasi un trabou inmensamente grandi pa nos por cumpli cu e deber aki na bienestar di pais Aruba y sigur tambe pa locual ta e ciclo presupuestario, e parti dus di e finansa publico di pais Aruba cu nos a bin ta traha cu seriedad hunto cu ekipo akinan pa asina e orenan nos por haya drecha tur locual cu tin cu drecha. Mi ta kere esei ta e nota tambe di un cambio y sigur di un mentalidad cu nos mester tin nos finansanan na ordo. A yega un momento cu mi ta kere nos tin cu keda cumpli cu ley, no un biaha so nos tin keda ripitié y p'esey mi por a gradici pasobra bo tin cu para un rato y gradici no esnan, no mi persona cu a haye cu 18 aña pero esnan cu a traha p'e. Nan ta na man robes kinan, bo ta wak nan señor Welleman, e directora tambe di jefe di presupuesto y siguramente Kok, señora Kok, mi ta mihor den fam, pasobra di biaha bo ta daña nomber di hende y siguramente pero tur e Koleganan ku a traha tambe pasobra bou di nan tambe tin hendenan ku ta traha tur dia ku ta sakrifiká pasobra nos tin ku bai bèk, nos tin ku kòrda di kiko nos a bin. Nos a bin di un pandemia ku hendenan a traha pasobra hopi bia nos ta wak a nos komo minister, parlamentario pero nos ta lubidá tur esnan ku ta traha dia i nochi. Nos hendenan rubiano ku a studia i prepará ku kier nan pais i ta namorá di nan pais i kier mihor pa nan pais tambe. Dus anan ku a traha dia i nochi desde binti binti, binti bintiun, binti bintidos, Tin biaha anos ta esunnan ku ta e shield ku ta wanta e sla, pero nan ta esun ku ta traha fe nos i tin biaha ku nos ta rabia ora hende ta ofendé nan, pasobra nan ta traha duru ku alma i kuerpo, pasobra ora bo ofendé nan su biaha bo ta ofendé nan tambe. Ta personanan humilde ku ta traha di i nochi. P'esei nos ta gradisí nan pa nan esfuerso, nan trabou i siguramente nos ta honrá di e presupuesto ta kinan, pero siguramente nos komo Parlamento tin e deber tambe pa prosesá esaki mas lihé. Awe ta djaweps, mañan ya mi ta yama CC, ya nos ta kumsa enkaminá e proseso. Pa asina ei nos por kumsa prepará i duna. duna e fechanan, e dianan pa e parlamentarionan por prepara nan mes, haci nan pregunta y cu Dios su poder nos no ta habri aña, pero nos ta hopi prome cu cera aña, nos lo tin un presupuesto cla caba tambe na e pais aki cu lo marca record tambe y segun schedule mi ta spera cu pa november nos por tin e kant en klaar, wardando e suppletorio begroting yega si, pasobra nos por trata esey prome, pasobra esey pa cera e ciclo di 2022 pa cuminsa e ciclo 2023. Na mes momento, director di Directie Financiën, Derek Werleman, a hiba palabra elaborando riba e presupuesto 2023. Mi kier gradici claramente e ekipo bou di guia di Joanne Kock, nos hefe di maneho financiero, economico y presupuesto, pa su trabou y su guia den e proceso akinan. Y awor akinan, esaki ta culminacion di un proceso di basta aña caba, caminda cu nos ta hunto cu e ekipo di grote zaken na Directie Financiën, un ekipo cu hopi mas yong y dinamico, nos por a logra yega e meta akinan cu e intencion di institucionalisa esaki di tal manera cu e ta bira algo di mes cu ta dia prome di september e ta cla, e ta entrega y e ta di un bon calidad. No? Y esey ta e meta cu nos tin pa e temporadanan aki dilanti y hunto cu e procesonan cu tin di ber cu mehorasnan den e den gestion financiero di gobierno di Aruba. Y esey cu e idea pa henter comunidadnan por boni beneficia di esaki. Esey lo mi kier tenele te akinan. Gradiciendo tur hende un bia mas pa e esfuerzonan cu a wordo haci den e temporada akinan tambe e otro ministerionan cu a sa di coopera cu nan trabou pasobra na final de cuentas nos ta hinca cosnan den otro bou di hopi presion pero e trabou tin e worde haci tambe door di otro ministerionan tambe y honra na e personal tambe di otro ministerionan cu a coopera cu e proceso akinan y cu nos ta spera cu awor akinan nos por haya e entusiasmo pa sigui cu e proceso di cooperacion akinan pasobra esaki ta bay ta algo cu ta hopi importante pa nan mes, pa nos y pa tur hende akinan na comunidad di Aruba. Despues di a entrega e presupuesto na Parlamento di Aruba, Minister di Finanzas a dirigi un conferencia di prensa caminda a demostra e cifranan di e presupuesto. Minister di Finanzas, Xiomara Maduro ta ilustra locual ta e cifranan mas importante den nos presupuesto. Nos tin un deficit, e deficit a keda den 25 miyon florin, cual ta 0.4% di nos GDP. Si nos por pasa pa e sheet, por fabor. Akinan e oranan tambe nos ta duna un bista di locual cu ta e entrada di pais Aruba. Nos lo conta e aña aki cu 1532 miyon florin na entrada y gastonan ta premira di bay core den 1557. Importante pa indica tambe ta, bo ta wak gastonan dus di personal, e ta bay na 459 miyon florin. Ta bay tin 217 miyon pa locual ta gasto di servicio y producto, 250 miyon ta locual cu nos ta bay paga na interes pa e debe cu a wordo acumula. Tambe tin 214 miyon pa locual ta subsidio cu gobierno ta brinda. Y tambe tin locual cu ta bira orinan na entrada, bo ta wak cu tin 468 miyon florin na impuesto directo. Den impuesto indirecto nos lo conta cu 684 miyon florin. Gobierno ta premira 20 miyon florin pa locual cu ta inversion y tambe pa locual ta fiansa di estudio tin e 26 miyon florin cu ta aloca pa esaki. E necesidad financiero pa e aña cu ta bin ta 1414 miyon florin. Y akinan nos ta tene cuenta tambe cu locual cu ta e debe cu nos a acumula cu Hulanda e ultimo tempo akinan. Pa comprende e situacion ta importante pa nos por tira un bista riba kico ta e impacto cu COVID ta tin ariba nos finanzas publico. Si nos por pasa pa otro sheet. Akinan nos ta wak un grafico caminda cu bo por mira e liña blauw, ta locual ta e debe cu pais Aruba a acumula. Y nos ta cuminsa nan for di 2019, dus e grafico ta 2019 te 2022. Y tambe e liña cora, ta locual cu nos ta produci na nos pais, dus esey ta e GDP. Bo por wak cu prome cu e pandemia, prome cu 2020, bo ta wak cu nos, locual nos ta produci como pais, nos GDP, ta mas halto cu locual cu ta nos debe. Y djey bo ta wak e impacto severo. ku lokual ku Covid tabata tin riba finansas públiko, kaminda ku e ora einan bo GDP ta kai grandemente, nos a pèrdè un terser parti di nos ekonomia dor di Covid, i e debe ta bira i subi tambe. Dus bo ta wak e subida di e debe, e bahada di e GDP, i bo ta wak e ora einan na sierto momento, na 2020, bo ta wak e ora einan ku nos ta drenta den un manera ta bisa un realidat finansiero nobo, kaminda ku nos debe ta mas grandi ku e ekonomia di nos pais. Esei ta trese bo den un situashon hopi vulnerabel komo pais, pakiko? Pasobra bo ekonomia a keda bou di lokual dus bo debe ta mas grandi ku lokual ta tur lokual ku bo ta produsi, dus bo GDP di bo pais. Gastonan di personal hunto cu interes riba prestamo ta algun di e gastonan mas halto den e presupuesto presenta. Minister Maduro ta sigui splica riba e costo di esaki y cu ta mantene e gasto tambe bou di e normanan stipula. Gobierno a sa di mantene e gasto di personal bou di e normanan manera cu nos a stipula esaki hunto cu Hulanda na 2018. Den e debate búpliko, hopi biaha bo ta skucha ku nò, gobièrnu a no a mantené su mes, no ta kumpli. E gráfikonan ta akinan. Bo por mira tambe e e parti dus di lokual ku ta e liña kòrá. Ta mustra bo e ora einan kaminda bo ta wak ku sigur desde 2017 bai dilanti bo ta wak ku e tendensia Ta cu e gastonan di personal e ora eynan ta baha. Claramente den e pandemia tawata tin e efecto caminda cu tawata tin e recorte, pero asina mes cu e recorte bo ta wak e ora eynanan cu locual cu ta e norma, cual ta e strepi preto, e norma cu nos a stipula den e protocol di 2018 cu Hulanda, e gastonan a keda bou di e normanan. E aña aki, 2023, e ultimo parti, bo ta wak e orenan ku bèrdat e gasto ta subi, pero e ta subi pa motibo ta ku ta paga bèk full tur lokual ku ta e rekorte di 12.6 ta paga bèk. I asina mes, pagando esaki, nos ta keda bou di lokual ku ta e norma ku a wòrdu stipulá. Pues, e de ora ku ta indiká ku gobièrnu no a kumpli ku gastu di personal, esaki no ta bèrdat. E sifranan aki ta kinan i nan ta duna konstansia di lokual ku ta e manera ta bisa kiko a bin ta pasando tur e añanan aki na Aruba pa lokual ku ta e gastu di personal. I pa e sifranan di presupuesto 2023 kompleto, abo televidente por subi nos Facebook page di Tele Aruba i mira e konferensia di prensa enkuanto presupuesto 2023. I ora nos bolbe, televidente, un workshop ku a tuma lugar den e kuadro di e Landsverordening Corporate Governance i e Corporate Governance Code. I tambe Hospital di Aruba ta duna oportunidat un biaha mas pa opiná den Duna Bo Opinion. Nos ta bèk mesora. Multitasking is a part of my everyday life. Making calls and having data everywhere is a must. So that's why I choose my hybrid mobile plan, starting at only 54 florins per month. Awe Prome Minister Evelyn Wever-Croes tawata orador na e tayer Corporate Governance y den cuadro di esaki a splica un poco di e trabou cu a bin ta haci desde 2018 cu tin di haber cu integridad y e importancia pa keda traha riba integridad. Awe mi tabata orador na e workshop di Corporate Governance cu a wordo organisa aki na Aruba. Corporate Governance ta e reglanan cu ta rigi e relacion entre un gobierno y companianan estatal. E ta stipula, por ehempel, con e supervision mester tuma lugar, te na unda e autoridad di un gobierno ta yega, kico bo por dicidi como gobierno y kico no. Tambe, nos a bin ta trahando riba diferente otro aspecto di corporate governance na Aruba den ultimo añanan aki. Por ehempel, un perfil di kennan por ta den e juntanan di comisario, juntanan di supervision, ki tipo di persona bo ta busca, por ehempel, cu den cada junta bo mester tin un persona huridico, un persona financiero, un persona cu e background di e materia mes. Pues asina nos a bin ta trahando ya caba desde 2018, 2019, poniendo fundeshi pa mas integridad, pa miho gobernacion y pa corporate governance tambe. Pa esaki, mi a institui un comision, Commissie Corporate Governance, cu a traha riba diferente producto den ultimo temponan aki, y nan a haci tambe un tipo di estudio pa nos sa con nos ta para cu e tur e companianan estatal y con nan ta adheri na e reglanan aki. Mi ke gradici señor Kunneman y e organisadornan di e workshop aki pa e invitacion di por a dirigi mi mes. Integridad pa mi ta algo hopi importante, mi por a splica den mi discurso kico tur nos a bin ta haciendo desde 2018 cu mi a asumi e cartera di integridad y awor aki na 2021 ora cu mi a pasa na colega Minister Ursell Arends cu ta dunando contenido na e vision. Mi a finalisa mi discurso awe cu un quote cu mi ta referi na e pandemia. Cu awor aki na cu nos ta recuperando di pandemia y danki Dios Aruba ta recuperando bon, nos mester mas aun traha riba integridad. Pakico? Paso integridad ta duna e ciudadano confiansa. Confiansa den gobierno, cu gobierno ta administra un compania estatal na e forma debido. Anto den esaki, e quote cu mi a usa ta bisa, ta na Ingles: "To think that we can rebuild after the pandemic without integrity would be fooling ourselves, because it would be like building a house without a foundation." Kiermen, si nos ta kere cu nos por recupera nos pais despues di e pandemia sin worry, sin pone atencion na integridad, nos no ta tumando nos mes na serio. Paso ta mescos cu bo ta traha un cas sin un fundeshi. Esey integridad ta, esey corporate governance ta, y pesey mi ta asina contento cu den ultimo aña aki, desde cu nos a drenta gobierno na 2017, 18, nos a traha riba e fundeshi di integridad. Pasobra e ciudadano di pais Aruba merece cu ta trankil y por tin confiansa cu nos ta atende cu nos compania estatal na un forma debido. Y continuando cu e trabou di integridad, Minister Ursell Arends, cu ta encarga cu e cartera aki, a invita tur stakeholders presente pa duna un conocimento pa introduci e Landsverordening Corporate Governance y e Corporate Governance Code. Ambos a ser desaroya door di bureau di Minister Arends, Commissie Corporate Governance, Themis Institute y Professor Kunneman. Un biaha cu e consultacion tuma luga, asina cu nan pa dialoga cu tur stakeholders nan cu mester bay traha cu e ley aki nan pa nan tambe por duna nan input, y esaki ta un momento historico ora e consultacion aki tuma luga, mirando cu nos ta habri e contenido di e landsverordening pa e participacion di tur instancia nan cu mester traha cu e ley aki pa nan duna nan input prome cu e ley cana su caminda formal. Y mi ta sigur cu e comunidad tambe por ta orguyoso di mira cu no solamente nos ta papia di integridad y di good governance, pero nos ta dunando esaki contenido real tambe. Dus un pabien na tur organisador di e evento aki nan y mi ta spera cu tur e participantenan por haya informacion valioso cu nan por aplica den nan organisacion. Desde 1 di september, Horacio Oduber Hospital ta start back su encuesta ya conoci Duna Bo Opinion, pero den un bachi moderno. Esta completamente digital. Durante un sesion di informacion, a lansa e producto final pa e hefe di cuido, riba piso, unda nan a ricibi splicacion amplio di lista di pregunta y proceso di rapport, nan por a mira encuesta, ricibi instruccion y mas. E importante pa e hospital ta cu e pashent su opinion ta conta. Cu e enquête ta verdeeld. Dus dan cuminsa cu eerst. Un di sèptèmber e enkuesta di hospital Duna bo opinion, antes manual, desde un di sèptèmber digital ta bai live. Nos ta hopi kontento ku esaki pasobra ku el a dura un tempu pa nos yega asina leu. Ta tin diferente gesprekken ku e stakeholdersnan pa asina nos kambia e preguntanan, update e preguntanan, añadí òf kita preguntanan ku ta tin antes ku awor no ta tin mester, preguntanan ku a bin erbij. Dus awor aki nos tin un sèt di pregunta kompleto ku ta kubri e eksperensia di pashènt kompleto desde su entrada na hospital, sea si si ta di departamento di emergensia òf via opname. E ta mustra mi con e afdeling, e verpleging ta trahando pa cu e zorg pa e pashent. Pa dia in dia afo nos ta bezig pa drecha nos calidad di cuido pa tur nos pashentnan. Mensualmente e hefe di departamento lo ricibi e raport. Esaki ta nifica cu nan por tuma accion di biaha. Si tin algo chikito mes cu nan por drecha di biaha, esey ta haci e parti digital hopi mas eficiente. Esaki ta ideal pasobra e enfermera, e dokternan por of mehora of esaki por stimula nan pa sigui haci nan trabou bon. A nos departamento di pediatria mi ta kere ku e mayornan lo yuna enkuesta pa e muchanan. Anto esaki lo ta algo hopi importante pa nos pa yuda mehora e servisio i mirando ku antes nos ta tin e formularionan manual mester a ordená pero awor nos ta bai digital dus mi ta haya esei ta ègt un vooruitgang pa HOH. Manera nos slogan mes ta bisa Your health our priority, sí, bo salud ta nos prioridat, pero tambe ta importante pa sa Bo experiencia durante bo estadia, hospitalidad cu bo a haya di nos coleganan riba piso, e dokternan specialista, pues nos ke sa tur cos di comienzo te na final y p'esey nos ta pone asina hopi enfasis riba e encuesta aki. Mi ta kere hopi importante pa menciona ta cu bo opinion ta completamente anonimo, pues nos ta urgi bo duna nos bo opinion, nos ke sa bo experiencia durante bo estadia, informacion cu a worde duna na bo, Cualkier cos, bisa nos pasobra bo opinion ta importante pa nos. Ora nos bolbe televidente nos tin e celebracion di e 65 aña di Sint Michael School. Y tambe den nos segmento internacional, tres persona na Argentina a fayece pa motibo di un virus desconoci. Nos ta bek ku mas un djis. Changing styles to me means everything. I put my hair through a lot, so I need my conditioner to work just as hard as I do. Playing with my style is such a freeing feeling. I always love to have a really big, wild, beautiful hair. My curls are defined by me, and no one can tell me otherwise. Nutrient-rich conditioners for healthier and faster styling. Can your conditioner do this? Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabièrna di nuebor pa djasunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos Mainta ta entretené, eduká i informá. Nos Mainta, aki na mes na Telearuba. Sint Michael School Aruba ta di fiesta awe. E skol a kumpli 65 aña di eksistensia i a organisá e dia aki ku algun aktividat pa selebrá ku e muchanan, huntu den presensia di e staf di e skol i algun invitadonan. Patrick Everon tin e detaye. Awe un di sèptèmber, Sint Michael School Aruba ta di selebrashon ya ku ta kumpli 65 aña di eksistensia. Na e okashon aki a presentá diferente personanan involukrá den e área di edukashon pa selebrá huntu ku e muchanan. Direktor di Sint Michael School, Valerie Janga, ta elaborá un tiki mas tokante e selebrashon aki i ta konta nos un tiki mas tokante e skol. E 65 aña ta un fiesta grandi, un skol chikito den bario di Brazil ku su retonan. Vooral ultimo añanan ku nos ta ripará ku e skolnan ta birando chikito, pero nos ta sigui traha ku e mesun dedikashon i e mesun amor. Nos ta un skol básiko, manera mi a bisa den bario di Brazil. Nos tin un klas di kada un, klas un te ku seis, i awor aki nos tin mas o ménos 110 mucha. Direktor Janga ta amplia tambe un tiki mas tokante e kontenido di e dia di selebrashon aki. Nos ta un skol katóliko, nos ta kai bai skoa, keme naturalmente nos a bai misa promé pa nos gradisí Señor pa e 65 aña i pa duna nos hopi forsa mas. Nos ta un skol di bario, nos ta gusta sinta bou palo kinanan, kaminda ta fresco, esaki ta nos meeting point. I nos no kier a laga e 65 aña pasa asina asina, ke manera ora nos a bai selebrá, nos a invitá minister di enseñansa, nos a invitá kabesante, eks kabesante, eks maestro, skol e kabesantenan di skol di bario, pasobra nos ke fiestia, nos ke hasi un fiesta ku nos muchanan, e muchanan tur a prepará algu i nan ta hopi entusiasmá pa duna nan show. Presente na e selebrashon tabata parlamentario Alvin Molina ku ta manda palabranan di pabien na e dosentenan i direktor di e skol. Ora mi ta na kas e muchanan ku ta pasa einan yen alegria pa nan bai nan skol i sigur tambe un pabien na direkteur señora Yanga, tur e dosentenan varios di nan mi konosé òf djaki nan mes òf dor ku nan a duna lès na otro skol i ya ta hopi bunita pa wak 65 aña kaba i bo si bo ta wak kon e skol ta e estado di e skol di mes gobièrnu tin un gran parti den esei pero vooral mi sa toevallig ku ta e vooral e dosentenan mes e mayornan mes ku ta yuda pa tene e skol na e nivel ku e ta awendia. Minister di Enseñansa y Deporte, Endy Croes, tambe a presenta na e celebracion special aki y ta comparti algun palabranan dirigi na tur esnan envolvi cu Sint Michael School. Awe mainta nos ta na Sint Michael School kinan na Brasil, unda cu awe nan ta cumpliendo 65 aña, un school di scoa. Tur caminda cu tin enseñansa, cu tin un of otro school y aña aki tin varios ta cumpliendo diferente aniversario. Lo mi ta presente, mi ta haci mi utmost best pa tey. Pa asina duna sosten, duna support, aprecia nan, duna nan gratitud tambe y celebra hunto cu nan e par di minuut cu nos por tin pa por pasa saluda. Pues un palabra sigur di pabien na e cabesante di scol, pero tambe na tur e docentenan, na tur e alumnonan, tur e staff cu ta traha akinan pa mantene e scol aki. Un palabra di felicitacion ariba e celebracion di 65 aña di existencia di e scol Sint Michael akinan. Ami ta Patrick Evron pa Telenoticia. Masha pabien na Sint Michael School. Y televidente nos sigui mesora cu nos segmento internacional. Gobierno di Colombia autorisa extradicion di narcotraficantenan pa Merca, mientras cu Merca ta considerando pa para tur importacion di Nicaragua pa asina pone presion riba e gobierno di Ortega. Ademas presidente Biden lo duna un discurso awe denonima Alma di e Nacion na Philadelphia. Y na Argentina tres persona fayece pa motibo di un virus desconoci. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. Primer grupo de narcotraficantes que será extraditado a los Estados Unidos en el gobierno del presidente Petro fue confirmado por el ministro de Justicia Néstor Osuna. Su extradición fue firmada por el presidente Gustavo Petro. El ministro explicó que en su despacho hay más solicitudes de extradición. Hay otras que están en trámite, ya, de, ya salieron del Ministerio de Justicia, están aquí en la Presidencia de la República, otras que han llegado al Ministerio de Justicia, y en esto yo creo que el mensaje para el país es claro. El mecanismo de cooperación judicial sigue operando, se va a seguir aplicando bajo las directrices que ha señalado el presidente de la República respecto de quienes puedan en el futuro ofrecer verdad, justicia y reparación. También se refirió a la situación jurídica de Álvaro Córdoba Ruiz, hermano de Piedad Córdoba, solicitado en extradición por los Estados Unidos. Está en trámite en el Ministerio de Justicia en este momento. O sea, todavía no está en manos del presidente, está en su despacho por lo pronto. Está en mi despacho, así es. Recientemente, el presidente Gustavo Petro le había propuesto a los Estados Unidos reformas a la extradición. La propuesta incluye que narcotraficante que se someta a la justicia, confiese, delate y entregue bienes no sería extraditado a los Estados Unidos. La economía de Nicaragua creció el año pasado más de un 10%, en buena medida por el dinamismo de sus exportaciones tanto en volumen como en valor. Pero esa tendencia podría revertirse si Estados Unidos decide frenar las importaciones del país centroamericano, como medida de presión al gobierno de Daniel Ortega. En mi opinión, eso podría tener un mayor efecto que suspender a Nicaragua del CAFTA-DR. Ryan Berg, investigador del Centro de Estudios Estratégicos Internacionales, explica que más del 60% de las exportaciones nicaragüenses tienen como destino Estados Unidos, razón por la que la medida sería contundente. De esa manera, recibirían menos fondos las fuerzas de seguridad que integran el Estado policial, el aparato cotidiano que emplea el régimen para enfrentar las protestas y mantener a raya a la oposición. El movimiento sería la salida que la Casa Blanca habría encontrado para limitar la participación de Nicaragua en CAFTA, tras haber concluido que no tiene autoridad legal para sacar a un país miembro del tratado, según indicaron funcionarios a La Voz de América. Managua no ha respondido a la consideración de Estados Unidos de frenar las importaciones, pero en reiteradas ocasiones funcionarios del gobierno sandinista han expresado la intención de mirar a China para diversificar su comercio. La decisión de la Casa Blanca de presionar al gobierno de Daniel Ortega no es solo un mensaje para Nicaragua, sino para toda Centroamérica. A pesar de que Washington ha propuesto una negociación abierta a Nicaragua para resolver la crisis sociopolítica que vive el país desde hace 4 años, las autoridades nicaragüenses siguen desoyendo el llamado. Reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. Estamos en la provincia de Tucumán, que queda al norte de la Argentina, y por estas horas las autoridades sanitarias de nuestro país están preocupadas porque apareció una extraña enfermedad que ya se llevó la vida de un médico terapista de 68 años que trabajaba en esta clínica, y hay otras 5 personas que están padeciendo un cuadro, en principio, de neumonía bilateral. Hay 4 de ellas que están muy comprometidas con respirador artificial, y también se llegó a descubrir que en la trazabilidad todos tienen en común que trabajan en esta clínica privada de la capital de esta provincia. Hasta el momento se hicieron los cotejos y dio negativo para COVID-19, también negativo para antivirus. Se sospechaba que podría estar sucediendo un contagio masivo, y todo esto hasta el momento, por lo menos, se supo que no es posible porque el foco está en solo estas 6 personas que padecieron y están 4 de ellas muy grave padeciendo esta enfermedad. El presidente Joe Biden tiene previsto dirigirse a los estadounidenses esta noche en un discurso enfocado en la democracia denominado el alma de la nación. El pronunciamiento tendrá lugar en el Parque Histórico Nacional de la Independencia en Filadelfia, un sitio representativo para la democracia estadounidense. Durante su discurso, el mandatario hará referencia a la situación de la democracia en Estados Unidos y por qué, a su parecer, la democracia está en riesgo en el país, según reportes de medios estadounidenses. El discurso del presidente Biden ocurre a menos de 3 meses de las elecciones de medio término y mientras varios estados atraviesan elecciones primarias para elegir a los candidatos que se disputarán las mayorías en el Senado y la Cámara de Representantes en noviembre próximo. Desde Washington informa Belén Mora de La Voz de América para Telearuba. Y nos vuelve con Expo Lens di Wowo. Mas o menos 1500 promé ku Cristo, e promé hende a yega. Ta un kompania di transbordo, no tin nada di kuenta di refinashon. Bario tin su propio identidat i su habitantenan tin un sentido. Data di aña 37, ku no ta nada ku lokual ta. Pero for di 2016 esaki a kambia, el a bira Art City. Parti pariba di Hooiberg. ta pa bestia. Sin historia oral, bo historia no ta completo. Ta papia algo di Aruba. Ta papia algo di nos problemanan. Ta papia algo di positividad. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. I nos ta pasa mesora pa e di diesinco edishon di Expo Lens di Mi Wowonan, kaminda un rato pasá tuma lugar e apertura di e diesinco edishon di e expo aki. E konosido kamarógrafo Leo Vrolijk Tin hopi aña ta organisando e evento aki riba dia di prensa ku diferente potrètnan ku otro miembronan di prensa a aportá for di nan kolekshon i a kompartí esaki ku Leo den e expo. Leo mes ta stand by aya na Biblioteka Nashonal bibo i direkto pa konta nos mas di su promé impreshon di lens di mi wowonan. Leo bonochi konta ku bo pa bien ku e apertura di bo expo i tambe pa bien pa e dia di prensa. Konta nos kon e apertura bai. Ivo, bonochi, danki ta pa tin bo den bo programa. Esaki ta di diesinco edicion. Nos a caba di corta cinta tuco. Tabata 150 potret y 20 participante cu a participa. Den e fotografnan ta hopi entusiasma di a participa. Tur hende ta kore ta wak e potretnan awor aki. Mi tin di Jenny Rey tambe den expo, pero e bis'e pasa. Anto mi kier a gradici RBC cu a a sponsor e di diesinco edicion aki. Bo tin pregunta, Ivo? Claro cu si, Leo. Nos ta wak minister tambe para bandi bo. Nos kier a yam'e mesora bonochi y duna bo e oportunidad pa bo duna minister e mic pa asina ki e duna su impresion tambe di e expo y despues lo mi pasa pa mas pregunta pa bo. Un bonochi cordial. Un bonochi cordial y pabien awe ariba dia di prensa. Awe sigur nos ta cu placer akinan pa acompaña Leo Vrolijk cu e apertura di su exposicion di lens di su wowonan y mas cu claro pa comparti tambe cu esnan di prensa cu ta akinan. Prensa tin un trabou importante pa Aruba pa informa y tambe pa educa nos comunidad. I pa e trabou ei nos ta gradisí nan, paso no ta un trabou fásil, tin biaha tin asta situashonnan ku ta tiki peligroso, pero si prensa na Aruba semper sa di yega einan pa asina e ora einan por informá komunidat. Pa tur esnan ku ta den e dia di prensa awe i tur e otro dianan, danki pa e trabou ku boso ta hasi na bienestar di pais Aruba. Masha danki na minister pa e bunita palabranan ei awe nochi. Leo, bolbiendo bek serka bo, konta nos un tiki i nos televidentenan kuantu di nos koleganan den prensa a aportá na e expo aki. Un total di 20 fotograf a partisipá. Tin biaha tin aña el a yega 36, e aña aki despues di pandemia el a yega 20, pero e aña aki tambe bo a baha e kantidat di Doshe y pico potret pa 150, mas espacio ki den, hopi mas bunita, hopi bon potret y esey mi kier pa sigui, mi kier pa expo sigui aki y duna oportunidad. Ta tin varios mucha yong ta participa den esaki y prome biaha y awor aki ta tin bunita potret of ta tin basta fotograf ta sacando nos potret. Leo, e expo aki lo keda habrí tur e dianan aki pa nos televidentenan i tur hende por pasa wak e? Konta nos e dia i ora ku e hendenan por bishitá bo expo. E expo ta keda full luna di sètèmber habrí. E ta bai ku ora di bibliotek, ke men ora di ofisina. E ta keda habrí pa tur hende, tur mucha di skolnan aki banda por pasa i wak e expo aki. Nan por drenta i mi tin un idea di di presentá algu un anochi akinan na bibliotek pero e no ta kla ainda. Fantástiko. Awor nos sa tambe ku bo tin personanan ku bo ta rekonosé pa lokual ta trata nan trabou. E aña aki tambe bo tin un par di persona den prensa ku bo a rekonosé. Konta nos kon bo ta hasi e eskohensia aki pa rekonosé personanan spesial. Mi comprende e pregunta, sorry. Dus e pregunta ta ku kon e eskohensia ta kon bo ta hasi eskohé esnan ku bo ta rekonosé durante bo expo? Nos tin un grupo chikito i segun ku aña ta bai bo ta wak ken bo ta rekonosé. Den e kaso ku Jason tin Jason Isenia tin 20 aña den prensa, ta sacando potret, el a cuminsa hopi farandula. Bo tin Rudolf Hasset di Diario cu tin mas cu 25 aña sacando potret. Y e premio Gisby Award, mi no kier a yam'e un premio rookie, pero e biaha aki e wordo entrega na Andrew Vrolijk cu ta haciendo un bon trabou na Telaruba. Leo, mi kier a duna bo e oportunidad pa asina ki bo por duna e chance na nos televidentenan y na tur hende pa pasa mira bo expo un bia mas pa bien. E oportunidad ta keda atraves di Telenoticia pa bo invita tur hende. Ivo danki Jenny tambe mi ta invita full e pueblo di Aruba por pasa wak e expo e ta habri ora di oficina tin biaha shete or tin biaha sinku or pero e ta habri ora ke bibliotek ta habri bo por pasa wak y danki p'esey. Masha masha danki Leo, danki na minister tambe ku tabata tei presente. Danki pa e bunita palabra di minister di Kultura i Finansas tambe ku tabata tei presente. Masha danki, sigur un tremendo expo Janirey. Asina mes, nos mester bai bishit'ele. Si, definitivamente. Nos kier a invita tur nos televidente tambe pa bishita e expo aki, ta di nos kolega Leo Vrolijk ke tin hopi aña ta hasié. Awe nochi e no por ta presente tur anochi ta traha ku nos aki den. Pero nos tin cu invita nos televidentenan pa apoya e expo aki bay wak cantidad di potret di tur e miembronan di prensa. Asina mes, Leo, un bes mas di mi parti tambe pabien cu e bonita trabou aki di Lens di Nos a Oro. comprende cu tin un potret di bo den Mati Kenepa, algo asina? Bo sa, el a, el a, el a pidi mi, m'a bisa ok, e por pone, si, si, si. Berdad abo den Mati Kenepa? Si, den Kico bo ta Mati haciendo Kenepa. den Mati Kenepa? Mi ta ta net, m'a, m'a wou un mata, ta tin varios kenepa, m'a subi, m'a piki nan, to Na saca mi, na agara mi ta coy nan. Coy e kenepa nan? Si, na mes. E, e, bo tabata na trabou, den ora di trabou, of tabata un momento? Si, tabata un momento di break, anto m'a sali un rato, m'a wak nan, anto m'a bay coy nan pa mi, pa mi coleganan. What? Ke men bo por subi mati kenepa? Si, siguiente biaha mi ta trece pa bo. Wow, Si, mi ta si. sa e talento ei di bo. Mi sa bo tin hopi talento, pero mi ta sa bo tin talento pa subi mata i gara kenepa nan. Si, mi por Bo ta tambe. sorprende mi tur anochi, Jen. Televidente, masha danki pa e sintonia. Pasa un bon nochi. No lubida di bishita e expo aki. Ya bo ta mira e potret ku nos a papia di dje aki di Jen den Mati Kenepa. Bon nochi. Felis anochi.